makna susah itu orang tidak suka, itu ini, nah, itu termasuk makna susah. Kan? Termasuk makna senang itu happy go lucky syok. Kan? Nah, inilah dua keadaan kita. Sama ada kita berada di keadaan susah ataupun keadaan senang. Itu tukar istilah lain kah? Nah, jika kita tukar susah itu kepada baik, senang itu kepada baik, ya kan? Kita aikan saja baik, ya, baik menurut kita. Sedangkan kesusahan itu buruk, bukan baik, buruk. Menurut kita ya, keadaan yang buruk, ya, dan keadaan yang baik. Jadi kesusahan itu satu keadaan yang buruk bagi kita, dan kesenangan itu adalah satu yang baik bagi kita, dan makna-makna yang seumpamanya. Ya, ini dua keadaan. Okey, ketika kita berada di dalam padang takdir hidup kita, mungkin kita berada dalam keadaan yang baik, senang, happy, tidak ada apa yang memayahkan kita dan sebagainya, betul. Dan mungkin pula di sisi lain kita berada di dalam keadaan yang buruk, susah, tertekan, stres, begitu, begini, macam-macam kan. Nah, itu keadaan-keadaannya ketika kita berada di dalam padang takdir kita. Nah, Musannif rahimahullah ta'ala Ibnu Athaillah Iskandari melalui topik ini, bahagian ini, fasa ini, mau mengajarkan kepada kita betapa kesusahan itu, ya, betapa kesusahannya, kesusahan ataupun buruk yang kita lalui di dalam padang takdir itu memberi kebaikan kepada kita. Nah, dia mau bercakap tentang itu, ya, betapa kesusahan, keburukan yang kita lalui di dalam padang takdir kita itu boleh membawa kita kepada kebaikan. Dia mau bercakap tentang itu. Okey? Betapa kesenangan, kebaikan di dalam padang takdir itu boleh melalaikan kita. Boleh melalaikan kita atau membawa keburukan. Nah, ke depan nanti dia bincang tentang itu. Jadi, kesusahan yang kita lalu di dalam padang takdir, nah, itu boleh membawa kebaikan kepada kita. Kesenangan yang kita lalu di dalam padang takdir, nah, itu boleh membawa keburukan kepada kita, sebaliknya. Betul. Sekilas pandangnya memang betul. Orang yang susah, yang buruk, yang berada di dalam keburukan, nah, mudah-mudahan dia akan akan bagus hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini sekilas pandang. Manakala orang yang berada di dalam kesenangan, nah, selalu mereka lalai saja. Mereka lalai kepada Allah Subhanahu wa taala, dan seterusnya rosak hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu dan kita maknakan dengan keburukan. Ya kan? Nah, pada hakikatnya ada kesusahan keburukan membawa kebaikan. Ada kalanya kesusahan keburukan membawa kebaikan kepada kita. Betul kan? Ada kalanya kesenangan, kebaikan yang kita ada membawa keburukan kepada kita. Nah, itu faham mudah, ya. Itu faham mudah dulu. Dan Imam Ibnu Athaillah Iskandari melalui fasa ini mau bercakap dengan kita satu topik saja. Kesusahan, keburukan di dalam padang takdir kita itu. Nah, dia menggunakan istilah bala. Ya. Dia menggunakan istilah bala. Bala yang terjadi. Bala berarti kesusahan. Bala berarti keburukan. Yang berlaku kepada kita di dalam padang takdir itu membawa kebaikan kepada kita. Faham tak? Nah, dia mau bercakap tentang itu. Di fasa lain dia akan bercakap tentang ini. Ya. Kesenangan,
membawa keburukan kepada kita. Fasa ini dia bercakap tentang kesusahan membawa kebaikan kepada kita. Okey? Nah, kemudian musannif membawa kisah. Ketika mau menceritakan tentang ini, mau bercakap tentang ini, musannif mendatangkan kisah. Ya, untuk kita mengambil teladan daripadanya, dan kisah itu adalah disebut dengan tragedi, ya, disebut dengan tragedi yang berlaku kepada Nabi Allah Adam alaihi salam. Ya, musannif mendatangkan pada menerangkan tentang ini, ya, tentang kesusahan, keburukan, kepayahan dalam padang takdir kita, ada kalanya membawa kebaikan, ya kan? Nah, dia mau berbincang tentang itu dengan mendatangkan kisah Nabi Allah Adam alaihissalam. Ya? Jadi kalau kita melihat kepada sirahnya baginda Nabi Allah Adam alaihissalam, nah, baginda Nabi Adam alaihissalam ditimpa bala dalam padang takdirnya, betul? Ya kan? Dia ditimpa kesusahan di dalam padang takdirnya. Betul? Boleh faham ke itu? Dia ditimpa kesusahan di dalam, nah itu padang takdirnya Nabi Allah Adam alaihissalam, kan? Nah. Kau nampak katul? Jangan mengantuk kau. Kau mengantuk saja, Mimi. Mengantuk kah? Mimi, kau mengantuk kah? Oh, tidak. Aku panggil pun tidak dengar dia. Huh? Okey. Nah, kita tengok teruslah. Musannif membawa kisah, membawa di dalam kitab kita ini kisah Nabi Adam alaihissalam yang mana ditimpa, kita katakan begitu kan, ditimpa bala dalam padang takdirnya. Kata musannif rahimahullah ta'ala, di situ apa disebut? Di sini disebut tragedi. Klasiknya disebut apa? Hah? Okey. Jadi dia sebut balak, ya kan? Okey, tidak apa-apa. Jadi pengalih tulisan ini menggunakan istilah tragedi. Nah, tragedi artinya sesuatu yang menimpa. Kan? Tragedi disebut tragedi. Tragedi adalah sesuatu yang menimpa. Jadi dipanggil tragedi. Jadi katanya pertama, ini berdasarkan teks alih tulisannya. Pertama, tragedi yang menimpa ke atas bapa kita Nabi Adam alaihissalam. Nah, jadi terus kita nampak terus, ya, Nabi Adam alaihissalam dan keadaannya di dalam padang takdir, dalam padang takdirnya. Okey? Hanya disebabkan termakan buah kayu yang dilarang. Nah, karena beliau termakan buah yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia termakan buah yang dinamakan buah apa itu? Buah apa ya? Buah khuldi kan namanya, kan? Wala taqraba hadhihi syajarah. Jangan kamu hampiri pohon itu. Ya kan? Allah melarangnya supaya jangan menghampiri pohon itu. Sedangkan pohon itu berada di dalam syurga. Artinya pohon-pohon syurga. Kan? Nah, kau boleh buat yang lain, kau boleh ambil yang lain, apa yang kau mau, tetapi kau jangan hampiri pohon itu. Hampiri pun jangan, apalagi memakannya. Gitu kan? Wala taqraba, janganlah kamu berdua, Adam dan Hawa, hadhihi syajarah, menghampiri hadhihi, pohon ini. Nah, Allah melarangnya begitu. Nah, jadi Nabi Adam alaihissalam dan Siti Hawa ternyata apa? Karena beliau mentadbirkan dirinya sendiri. Nah,
Kerana beliau mentadbirkan dirinya. Kita belajar sudah itu perkataan mentadbirkan diri. Nah, kemudian terakhir kita menggunakan istilah perasan diri, gitu kan? Karena beliau perasan diri sendiri, perasan diri, tahu tak? Siapa beliau? Nabi Allah Adam alaihissalam. Bukan kita menghina Nabi ya, bukannya. Ini kita mengambil pengajaran saja. Nah, kenapa Nabi Adam alaihissalam boleh perasan diri? Nah, di sanalah pandangan ulama mengatakan sengaja Allah menjadikan begitu supaya Nabi Adam alaihissalam berlaku kesilapan dan menjadi sebab untuk menghantarnya menjadi khalifah di bumi. Fahamkah? Nah, itu sengaja para ulama menggunakan istilah sengaja Allah menjadikan sebab, ya kan? Supaya Nabi Adam alaihissalam dihantar ke bumi sebagai khalifah. Nah, sisi lain para ulama berbincang, sisi kerohanian ya. Sisi kerohanian para ulama berbincang. Nah, Nabi Adam alaihissalam bersalah dia, tersalah dia dalam hal kerohanian, kita sebut itu kan. Sisi kerohanian para ulama mengatakan Nabi Adam alaihissalam tersalah. Nah, apa salahnya? Salahnya kerana dia perasan diri. Ya. Kenapa dia perasan diri? Nah, kerana ada tipu daya iblis di bawah itu. Nampak? Akibatnya syaitan berkata kepada Adam dan Hawa. Nah, syaitan bukan syaitan, ayatnya iblis itu. Ya, jadi ditukar kepada iblis. Nanti kita keliru makna syaitan, makna iblis. Ya, berdasarkan kepada Al-Quran, Allah SWT menyebut iblis. Akibatnya, iblis berkata kepada Adam dan Hawa. Mudah-mudahan Allah merahmati keduanya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf ayat 20. Nah, ini perkataan iblis kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Tuhanmu tidak melarang mendekati pohon itu, kata iblis. Iblis ketika memujuk dia dalam tafsir mengatakan Sayyidatina Hawa. Nah, iblis lebih lebih cenderung memujuk Sayyidatina Hawa. Kemudian Sayyidatina Hawa lah memujuk Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, itu berdasarkan kepada tafsir. Nah, di sana gambaran kekuatan pujukan seorang perempuan. Tahukah? Bahaya itu. Ya? Ada gambaran. Nah, sedang Siti Hawa adalah seorang perempuan yang sudah barang tentu fitrah, ya, nalurinya, nafsunya mendahului akalnya. Sedang Nabi Adam alaihissalam sebagai seorang lelaki, nah dia terbujuk dengan Siti Hawa alaihissalam, ya kan? Jadi Siti Hawa itu terbujuk dengan iblis. Iblis yang meniupkan kepada Siti Hawa, sebagian kata ulama, keduanya, sebagian kata ulama yang lain, dengan mengatakan Tuhanmu tidak melarang mendekati pohon itu. Sebenarnya Tuhanmu tidak melarang kamu mendekati pohon itu, melainkan supaya kamu berdua tidak menjadi malaikat. Nah, maksudnya Tuhan Allah tidak mau kamu berdua menjadi malaikat. Nah, itu bentuk-bentuk bujukan, bentuk-bentuk pujukan iblis ya. Melainkan supaya kamu berdua tidak menjadi malaikat atau tidak menjadi orang yang kekal di dalam syurga. Jadi seolah-olah jika kamu makan buah khuldi itu, kamu akan menjadi malaikat atau kamu akan kekal di dalam syurga. Nah, Tuhan tidak mau itu. Tuhan mau menghantar kamu ke dunia. Fahamkah? Nah, Nabi Adam alaihissalam dan Siti Hawa, khususnya Siti Hawa berdasarkan kepada tafsir ya. Khususnya Siti Hawa sudah merasakan hidup
hidup bahagia di dalam syurga, tiba-tiba mau dihantar ke dunia. Betul kan? Paham kan? Dia merasakan hidup di dalam syurga dengan kemewahannya, dengan keindahannya, dengan kelazatannya, dengan kenikmatannya di dalam syurga. Dia merasakan itu. Tiba-tiba mau dihantar ke dunia. Mungkin saja Nabi Adam alaihissalam tahu apa yang namanya dunia, apa yang namanya bumi, gitu kan? Jadi macam kita juga kan, pakai kereta besar, semua hebat saja. Tiba-tiba orang ambil kereta besar, bagi kita proton saja, proton iswara macam Walid itu. Tutup pintu bunyi kelepang. Kau rasa macam mana? Paham tak? Jadi kita dapat bayangkan Siti Hawa dan Nabi Adam duduk di dalam syurga, begitu hebat, begitu indah, begitu nikmat. Nah, tiba-tiba mau dihantar ke bumi sebagai khalifah. Nah, sudah tentu dia merasakan merasa tidak selesa, kan? Dia merasa tidak selesa. Ketika itulah iblis datang memujuk. Iblis datang memujuk dengan mengatakan, sebenarnya Tuhanmu tidak melarang mendekati pohon itu. Ya, dia melarang kerana dia tidak mau kamu berdua kekal di dalam syurga atau kamu berdua menjadi malaikat. Nah, itu pujukannya. Nah, kalau kita kena pujukan begini, hancur terus. Kan? Ini Nabi Allah Adam. Okey. Maka Nabi Adam alaihissalam berfikir dalam dirinya, ya. Itu disebutkan tadi itu. Ya, Nabi Allah Adam alaihissalam mentadbir dirinya. Ayat atas sebelum Al-Quran itu, ya, kita baca tadi, hanya disebabkan termakan buah kayu yang dilarang oleh Allah SWT kerana beliau mentadbir dirinya sendiri. Kenapa beliau mentadbir dirinya sendiri? Nah, beliau merasakan ingin kekal di dalam syurga. Ya, beliau merasakan ingin kekal di dalam syurga. Nah, itulah tadbir sendiri. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala mau menjadikan beliau sebagai khalifah di bumi. Itu kan? Nah, apabila beliau berada di dalam syurga, menikmati nikmat-nikmat syurga, nah, beliau pun rasa gayat saja. Ya, mau dihantar ke bumi, mau dihantar menjadi khalifah ke bumi, nah, beliau pun rasa tidak selesa saja. Nah, apabila beliau merasa tidak selesa, itulah, ya, disebut sebagai apa? Kalau dalam bahasa kerohaniannya kita bilang tidak ngam. Tahu tak? Ya kan? Kita terjemah sudah itu. Merasa tidak selesa dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, nah, itu berarti kita tidak ngam dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, adapun tidak ngam dengan kehendak Allah SWT itu menjadi perbincangan kita sudah. Ya kan? Khususnya ketika kita membincangkan Futhul Ghaib. Ya kan? Nah, kita perlu ngam dengan kehendak Allah SWT. Keinginan kita ngam dengan kehendak Allah SWT. Nah, itu. Dan Nabi Adam AS ternyata keinginannya tidak ngam dengan kehendak Allah SWT. Keinginannya untuk kekal di dalam syurga. Ya, kehendak Allah SWT mau jadikan dia khalifah di bumi. Jelas kan? Nah, ketika kau tidak ngam dengan Allah SWT, disitulah masuknya jarum-jarum, racun-racun iblis. Tahukah? Sama saja. Sampai-sampai kita hidup di muka dunia ini pun sama saja. Apabila kita tidak ngam dengan Allah, nah, di sana masuk racun iblis. Faham tak? Nah, kita malas mau solat, tidak mau solat. Nah, ketika itu masuk racun iblis. Jika kau ngam dengan Allah, nah, kau akan solat, kan? Nah, tidak bertikai banyak, solat saja. Masuk waktu solat, itu kan. Cari jalan mau solat. Itu contoh. Nah, ketika kau tidak ngam, kau rasa malas mau solat. Tidak apa-apa nanti. Aku qadha ketika tua nanti, begitu begini. Sekarang aku mau karaoke dulu. Ya kan? Nah, tidak ngam. Nah, ketika tidak ngam itulah, ya. Dan sisi lain, ketika kita tidak ngam dengan Allah, kita sebenarnya sedang mentadbir diri sendiri.
Kita sebenarnya sedang perasan diri. Nah itu. Nampak sudah kan? Mimi, kau paham ke Mimi? Ya. Jadi sebab itu, dalam banyak pengajaran para ulama, kita perlu sentiasa ngam dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekalipun kita malas, minta ampun kepada Allah. Ya Allah, aku tidak mempunyai hidayah dan upaya. Aku sangat lemah, aku sangat malas. Ya Allah, berilah kekuatan kepadaku dan sebagainya. Nah, itu kaedahnya. Supaya apa? Supaya kita sentiasa ngam dengan Allah SWT. Istilahnya ngam. Itu istilah kita kan, ngam. Jadi Allah menghendaki kita salat, kita ngam saja dengan kehendak Allah SWT itu. Salat. Cuma kita malas sikit saja. Minta ampun pada Allah. Minta kekuatan kepada Allah SWT. Faham tak? Nah. Untuk apa? Supaya kita dapat melatih diri kita. Melatih rohaniah kita, melatih jasmaniah kita supaya ngam dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada situasi, pada keadaan apapun. Ya kan? Jika kita tidak ngam, nah di sana masuklah racun-racun iblis. Seperti mana masuknya racun iblis kepada baginda Nabi Allah Adam alaihissalam dengan Sayyidatina Hawa. Ya kan? Nah, Ummul Mukminin juga begitu dia. Masuk racun iblis. Nah, iblis meracun mereka dengan andaian itu kan? Dengan andaian, sama saja. Apabila kita diracun oleh iblis, nah kita pun nanti berandaian begitu juga. Tahu tak? Nah, kita berandaian, kita tidak solat, kita tinggal solat, kita berandaian, aku mau kerja betul-betul nanti, aku cepat kaya. Nah, kita berandaian begitu misalnya. Sama saja, Pak. Ya, iblis memasukkan racunnya dan menjadi andaian kepada Siti Hawa. Jika dia makan buah ini, dia akan kekal di dalam syurga. Ya kan? Padahal Allah menegahnya. Justru Allah tidak menyatakan kenapa dia menegahnya. Ya kan? Allah menegahnya saja. Wala taqraba hazihi syajarah. Jangan kamu hampiri, jangan kamu berdua hampiri pohon itu. Allah menegahnya saja. Nah, apabila Nabi Allah Adam dengan Siti Hawa, nah mereka tidak ngam. Ya, mereka tidak ngam dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas boleh sebut ya. Nah, masuklah racun iblis. Bagaimana racun iblis itu masuk? Nah, sebut ayat ini menyatakannya. Ya kan? Sebenarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mau kamu berdua jadi malaikat atau kamu berdua kekal di dalam syurga. Nah, karena itu. Sedangkan Nabi Adam tahu bahwa dia akan menjadi khalifah di bumi. Paham tak? Nah itu, ya, perhatikan sudut yang Walid bincang tadi. Sudut kerohanian. Sudut rasa dan perasaan Nabi Adam alaihissalam. Dan dia ternyata, kita sebut apa tadi? Dia ternyata istilahnya perasan, istilah terakhir kita. Ya, istilah terakhir kita pada memahami tadbir diri itu. Dengan makna perasan. Dia perasan dia boleh kekal di dalam syurga. Dia perasan dia boleh kekal di dalam syurga. Menikmati segala nikmat dalam syurga. Faham tak? Nah. Jadi dia tidak ngam dengan Allah. Tidak ngam dengan perintah Allah. Allah bilang jangan. Nah dia dekati juga. Apalagi pujukan-pujukan dari Siti Hawa. Aku bukan mau makan bang. Aku mau tengok saja. Nah, bilangnya begitu. Betul kah sayang? Betul. Betul, betul. Sungguh, sungguh. Nabi Adam pun dekat buah pohon. Ha, itu pohonnya. Tengok-tengok dia ambil buah. Cantiknya buah, ambil. Hai, kau jangan. Nanti kau makan. Aku tidak makan bang, aku cuma pegang buah saja. Betul kah? Betul. Betul. Betul nih, betul. Nah, cium dia. Sedapnya bau buah. Seolah begitu. Hai, jangan. Jangan cium. Ini ditegah oleh Allah SWT. Aku bukan apa bang, aku cium saja bang. Diam-diam dia makan. Nah, itu diceritakan dalam tafsir. Kan? Para mufassir, para ulama tafsir menceritakan begitu. Diam-diam dia makan. Nah, ketika dia termakan saja buah itu, keluar daripada kemaluannya darah. Sebagian mengatakan racun daripada buah itu yang ditegah oleh Allah SWT. Nah, di sanalah hikmahnya. Setiap yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tegah pasti membawa kemudaratan. Nah, itu hikmahnya. Tahu tak?
Setiap yang Allah Subhanahu wa taala larang pasti membawa kemudaratan. Maka kata para ulama, akibat daripada itu tertanggunglah ke atas wanita sampai hari kiamat. Setiap bulan datang darah, setiap bulan datang darah, setiap bulan datang darah sehingga pencen. Sehingga pencen kan? Dia ada masa pencennya. Kan? Istilah itu Walid saja yang sebut. Jadi kamu orang jangan babitkan nanti itu pencen. Walid saja sebut, tahu kan? Itu istilahnya. Pencen. Tahu kau orang tahu pencen? Nah, tahu tidak apa kan? Tahu kau jam mizi? Okey. Tiap-tiap bulan berdarah dia, tiap bulan berdarah seminggu. Mungkin lebih sampai 2 minggu. Itu berdarah dia. Di dalam ilmu fiqh kita belajar tentang darah itu namanya haid. Ya kan? Yang sekurang-kurangnya 1 hari kiraannya, sebanyak-banyaknya 15 hari. Ya kan? Nah, jika lebih daripada 15 hari, nah, pandai sudah boleh menikah sudah tu. Fast tu. Pandai sudah dia. Okey. Itu. Ya. Jadi pengajaran yang kita mau lihat di sana, bala, ya, istilahnya bala, ataupun ada juga para ulama pada Nabi Adam mereka tidak suka menyebut bala, tahukah? Nah, Walid pun rasa macam gayat saja menyebut bala kepada baginda Nabi Allah Adam alaihissalam. Ya kan? Lalu para ulama yang tidak suka menyebut bala, mereka menyebut mihnah. Ya, perkataan mereka adalah mihnah. Mihnatun dalam bahasa Arabnya. Mihnatun. Nah, itu. Mihnah ini kalau dimaknakan kepada bahasa kita Melayu lebih kepada ujian saja, ujian. Kita pun bercakap sudah kan? Semuanya nama ujian. Cuma sifat ujian itu ada yang bersifat bala, ada yang bersifat ada yang bersifat bencana, malapetaka aja kan? Itu saja. Nah, barangkali para ulama ini ya menggunakan istilah mihnah sebagai istilah penghormatan kepada baginda Nabi Allah Adam alaihissalam, ya, karena dia adalah nabi, karena dia adalah rasul Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi perkataan bala itu sesuai dengan umat saja, gitu kan? Tidak sesuai dengan nabi-nabi dan rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika demikian, jadi istilah mihnah itu wajar, gitu kan? Nah, jadi Nabi Adam alaihissalam teruji dia, ya kan? Teruji dia dengan larangan Allah Subhanahu wa taala supaya tidak menghampiri pohon khuldi. Sisi larangannya ya. Nah, adapun sisi kerohaniannya yang kita sebutkan tadi, rasa dan perasaannya mau kekal di dalam syurga. Nah, itu. Nah, lantaran dia merasakan mau kekal di dalam syurga, nah di sana dia sudah menyalahi apa kita sebutkan tadi. Dia sudah tidak ngam, itu istilahnya. Ya. Dia sudah tidak ngam dengan Allah Subhanahu wa taala. Istilah kita tidak ngam ya. Dia sudah menyalahi kehendak Allah Subhanahu wa taala. Faham enggak? Nah, menyalahi kehendak Allah Subhanahu wa taala itu adalah isu rasa dan perasaan. Faham enggak? Nah, sampai kita sekarang menyalahi Allah Subhanahu wa taala itu bermula dengan rasa dan perasaan kita. Betul? Nah, contoh, kita tidak mau solat. Sebenarnya kita tidak mempunyai rasa dan perasaan pun terhadap Allah Subhanahu wa taala. Faham enggak? Nah, itu. Nah, keadaan ini sampai hari kiamat. Itulah keadaannya. Ya, bagi orang yang tidak ada rasa, bagi orang yang tidak mau mendirikan salat kah, mau berpuasa kah, mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ianya bermula daripada rasa dan perasaan itu. Keadaannya seperti mana berlaku kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, itu sangat jelas. Faham enggak? Nah, okey. Jadi kita terus.
Maka Nabi Adam alaihissalam berfikir dalam dirinya dengan berkata, ya, Nabi Adam alaihissalam berfikir dalam dirinya dengan berkata. Nah, ketika mendengar hasutan daripada iblis, ya, ketika mendengar hasutan daripada iblis, nah, dia berkata, jika kekal di dalam syurga bersekampung dengan Tuhan. Dia berfikir begitu. Jika aku kekal di dalam syurga, berarti aku bersekampung, ya, dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, itulah yang dituntut. Nah, maksudnya itulah yang dicari. Itulah yang dimahukan, itulah yang dituntut. Itulah yang dituntut, itulah yang dicari. Nah, sampai-sampai kita Bani Adam alaihissalam menjadi bagian daripada kita, bagian daripada pencarian kita, betul kan? Mau duduk di dalam syurga bersama dengan Allah SWT, betul kan? Nah, itu. Jadi Nabi Adam alaihissalam mendahului rasa dan perasaan manusia, ya, mendahului rasa dan perasaan manusia dalam apa, ya, dalam keinginan untuk berada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jelas, ya? Nah, ketika itu belum ada manusia lain. Atul, kau lagi tidak ada. Walid pun tidak ada. Nah, siapa-siapa pun tidak ada. Yang ada hanya Nabi Allah Adam dengan Siti Hawa. Nah, dialah bapa segala manusia. Dan dialah mendahului perasaan, mendahului rasa dan perasaan, ya, ingin berada di dalam surga. Paham gak? Nah, jika dia tidak mendahului perasaan itu, mungkin kita yang ada hari ini pun tidak ada perasaan itu, tahukah? Paham gak itu? Nah, jelas, ya? Nah, sampai sekarang kalau tanya Lina, kau maukah berada dalam surga? Mau kan? Nah, kau pun ada perasaan itu. Tanyalah siapapun, kan? Tanyalah agama apapun dia, tanyalah orang apapun dia, maukah kau dalam surga? Jika dia tidak tahu surga itu macam mana, surga itu di sisi Tuhan begini, begini. Nah, terus dia bilang mau. Paham gak? Nah, itu. Paham gak? Nah, oke. Jadi maka Nabi Adam alaihissalam berfikir dalam dirinya dengan berkata, jika kekal di dalam surga bersekampung dengan Tuhan, itulah yang dituntut. Nah, sedangkan ini ayat-ayat percanggahannya. Sedangkan berpindah daripada martabat manusia kepada malaikat itu lebih afdal. Jadi dia apa, ya? Nabi Adam alaihissalam dalam keadaan apa, ya? Dalam keadaan termakan, terkena pujukan iblis itu. Nah, dia mula confuse sudah, ya. Dia mula apa, ya? Dia mula rasa confuse. Dia mula rasa berbelah bahagi, tahu kan? Rasa dan perasaannya mula berbelah bagi, ya. Nah, hal yang sama berlaku kepada kita sekarang. Berbelah bagi juga, kan? Tetap dah kita berbelah bagi saja. Mau belajarkah, mau menikahkah? Mau belajarkah, mau menikahkah? Padahal tidak tahu iman, Islam, ihsan apa pun dia tidak tahu. Mau belajar, mau menikahlah. Nah, jadi perasaan berbelah bagi itu bermula daripada Nabi Allah Adam alaihissalam, tahu tak? Dan Siti Hawa. Berpunca daripada iblis yang meracuni. Jelas, ya? Nah, jadi sampai-sampai Bani Adam sampai ke terakhir nanti tidak tahu siapa dia. Nah, dia pun berbelah bagi begitu. Untung-untung, ya, berbelah bagi, kemudian dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Nah, yang sisi lain berbelah bagi, nah terus dia meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Inilah keadaan Bani Adam alaihissalam. Betul? Nah, ada orang yang sekarang bukan main bagus dia. Nah, sampai satu masa hancur dia. Ada orang yang dia hancur satu ketika, sampai satu masa jadi bagus dia. Paham enggak? Nah, ini semua punca daripada berbelah bagi. Jika manusia tidak berbelah bagi, semua jadi bagus, semua jadi baik saja kan? Nah, tidak ada yang bercanggah dengan Allah SWT.
Betul ni? Faham tak? Okey. Jadi katanya, sedangkan berpindah daripada martabat manusia kepada martabat malaikat. Nah, iblis meniup di sana kan? Iblis meniup di sana kan? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala mau tidak kasih kamu orang makan buah ini, hampiri pohon khuldi dan makan buah ini, supaya kamu nanti apa? Supaya kamu berdua tidak menjadi malaikat. Nah, jika kau makan, kau akan jadi malaikat. Nah, begitu seolah-olah. Kan? Jadi Allah tidak mau kau jadi malaikat. Nah, jadi dia pikir, aku manusia naik ke martabat malaikat, nah itu lebih bagus, lebih afdal dia bilang. Kan? Dia rasakan gitu, Pak. Dia rasakan gitu. Lalu dia pun membenarkan Siti Hawa. Nah, ini tafsir ya, membenarkan Siti Hawa, ataupun dia pun membenarkan Siti Hawa dan dia menghampiri pohon khuldi itu. Gitu kan? Nah, akhirnya berlaku khilaf lagi, Siti Hawa menyambar buah yang ada dan makan. Okey. Nampak tak? Boleh faham tak? Macam mana hasutan iblis itu ya? Nah, di sanalah para ulama mengatakan bahawa ketika dia tidak boleh merosakkan kau dengan kejahatan, dia akan merosakkan kau dengan kebaikan. Nah, itulah iblis. Ya, dalam kebaikan pun dikasih rosak juga. Apalagi kejahatan. Jadi beringatlah kita. Sewaktu Nabi Allah Adam alaihissalam sedang berfikir menurut nafsunya. Itu yang kita sebutkan tadi. Sewaktu Nabi Adam alaihissalam sedang berfikir menurut nafsunya. Kenapa disebut menurut nafsunya? Nah, kerana dia tidak ngam sudah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, karena dia tidak ngam dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu jelas faktanya. Karena dia tidak ngam ketika dia berfikir itu, nah dia dalam keadaan tidak ngam dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Nah, apa kehendak Allah? Kehendak Allah mau dia jadi khalifah di bumi. Apa keinginannya? Keinginannya mau kekal di dalam syurga. Begitu kan? Keinginan Nabi Adam alaihissalam mau kekal di dalam syurga. Sedang kehendak Allah Subhanahu Wa Taala mau dia jadi khalifah di bumi. Nah, tidak ngam sudah dia. Ya. Nah, itu sebagai gambaran tentang manusia. Nabi Adam alaihissalam bapa segala manusia. Nah, itu gambarannya. Kan? Okey. Sewaktu Nabi Allah Adam alaihissalam sedang berfikir menurut nafsunya, nah menurut nafsunya babitnya adalah tidak ngam dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jadi sesuatu yang tidak ngam dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala berarti mengikut hawa nafsu. Sampai sekarang kita paham gitu. Ya. Apa yang ngam dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, nah itu di luar daripada hawa nafsu. Apa yang tidak ngam dengan kehendak Allah SWT, nah itulah mengikut hawa nafsu. Jelas ya? Okey. Lalu beliau memakan buah kayu yang dilarang itu pada zahirnya, katanya. Lalu beliau di sini beliau ay Nabi Adam alaihissalam. Sedangkan sisi lain diceritakan bahawa Siti Hawa ya. Siti Hawa yang memakannya dulu. Nah, Nabi Adam tiba-tiba, kau sudah makan. Nabi Adam tidak makanlah. Andai kata Nabi Adam makan juga, kami teruk. Tiap-tiap bulan kami pun datang haid juga. Nah, betul kan? Nah, para ulama tafsir mengatakan Nabi Adam tidak memakannya. Yang memakannya adalah Siti Hawa. Paham tak? Salahnya Nabi Adam di sana, kesilapannya Nabi Adam alaihissalam di sana adalah membenarkan Siti Hawa mendekati pohon. Nah, itu. Paham tak? Sebab itu orang perempuan perlu dijaga, tahu tak? Perlu dijaga, Pak. Jika tidak dijaga, macam-macam dia. Bermula daripada keinginan itu, tahu tak? Nah, jadi macam-macam nanti. Okey. Lalu beliau, di sini menyatakan beliau ya. Jadi kalau kamu orang mau dhabit,
beliau Adam dan Hawa, atau beliau, nah Walid lebih senang, lebih apa ya, lebih senang dengan Siti Hawa yang memakan. Adam mengizinkan Siti Hawa mendekati pohon. Nah itu berdasarkan kepada tafsir. Faham kan? Nah sebab itu kita jangan, kalau isteri kita, bang, jomlah bang kita pergi tengok farm fair. Jangan wah. Ketika kau membenarkan dia ke farm fair, nah kepalanya bercabang 10 sudah. Tahu kan? Bukan farm fair saja, Bengali kapet, jual kapet dia mau. Tahu kan? Di sana ada jual ni, apa ini panggil apa ni? Langse dia mau. Dia tengok apa saja dia mau, tahu kan? Nah rabak bah kau punya poket. Nah lebih baik kau jangan benarkan. Tahu kan? Oh tidak boleh bah, dia orang ni pun kita perlu ini. Nah itu pandangan kita saja, tahu kan? Yang sebenarnya dia orang pun perlu betul bah pikirannya. Bawa ke masjid itu lebih baik, tahu kan? Bawa ke ceramah itu lebih baik, bawa ke majlis ilmu itu lebih baik daripada kau bawa ke fun fair itu, tahu kan? Ya. Kalau makan kami datang bulan bah. Laki pun makan sebab itu ada halkum. Nanti lah, Walid belum cerita lagi kau ni. Nah berarti dia tidak lepas kan? Kalau itu ceritanya banyak bah. Besi ceritanya macam-macam. Nah itu salah satu yang diceritakan oleh Sheila. Dia makan lekat di situ. Kan? Nah, ada cerita lagi, dia lekat di situ kerana dia tengok Siti Hawa, dia terkejut Siti Hawa berdarah. Ini macam-macam versi cerita kan. Nah itu. Tetapi yang mula memakannya adalah Siti Hawa. Ya. Wallahu a'lam. Ini cerita Nabi Adam, kita pun belum ada. Mau cerita macam mana kan? Nah, riwayat atas riwayat, riwayat atas riwayat, riwayat atas riwayat. Yang penting kita tidak salah, mudah-mudahan. Ya. Nah itu. Okey. Lalu beliau memakan buah kayu yang dilarang itu, yaitu pada zahirnya. Disebut pada zahirnya. Nah ini membezakan rohaniah dengan jasmaniah. Ya. Nah zahirnya dia pun makan. Jasmaniahnya, secara jasmaniahnya dia pun makan buah itu. Secara rohaniahnya tidak ngam dengan Allah SWT. Nah ini gambaran apa? Ini gambaran setiap kita. Apabila zahirnya salah, rohaniah dia juga salah. Sudah. Paham kan? Ya, itu gambarannya. Apabila zahirnya berlaku kesalahan, ya, kecuali kita tersilap ya, nah itu lain. Yang namanya itu lain. Nah, kita sedang berbincang, kita melakukan kesalahan, kita melakukan kejahatan, itu istilahnya. Ya, dengan jasmaniah kita. Nah, hakikatnya rohaniah kita juga tidak ngam dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak ngam dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, tidak ngam itu para ulama menafsirkan dengan mungkin kerana kita jahil tentang itu. Ya kan? Mungkin kerana kita tahu tetapi sengaja kita mengikut hawa nafsu dan sebagainya. Tapi pada keseluruhannya menggambarkan kita rasa dan perasaan kita tidak ngam dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak ngam dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Okey. Sedangkan pada batinnya, begitu. Ya. Sedangkan pada batinnya, ay rohaniahnya. Nah, jadi kita bercakap rohaniah, jasmaniah itu. Dia disuruh makan. Sedangkan secara batinnya, ay secara rohaniahnya, dia disuruh makan buah tersebut. Dia disuruh makan. Tahu tak? Allah mahu dia makan, bahasa mudahnya begitu. Secara rohaniahnya, Allah mahu dia makan buah itu. Sama saja. Secara rohaniahnya, Allah menghendaki dia tidak ngam. Ya, dia tidak ngam dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Allah menghendaki dia tidak ngam? Karena Allah mau menghantar dia ke bumi sebagai khalifah. Sudah paham kan?
Nah itu. Sedangkan pada batinnya, ai rohaniahnya, dia, ai Nabi Adam alaihissalam disuruh makan buah tersebut. Nah, berarti secara rohaniahnya, dia seolah-olah dikehendaki makan buah tersebut sebagai sebab. Ya, sebagai sebab. Kerana Allah SWT hendakkan beliau keluar daripada syurga ke bumi. Nah, jadi dengan memakan buah itu menjadi sebab kepada baginda Nabi Allah Adam alaihissalam keluar daripada syurga ke bumi. Begitu kan? Faham tak? Nah, disitulah apa saja yang terkait dengan makhluk, khususnya manusia, pasti terkait dengan sebab. Ya, sampai-sampai dikatakan sebab itu adalah wasilah. Sebab-sebab ya, sebab itu adalah wasilah kepada takdir. Nah, itu dibahasakan oleh para ulama. Kan? Jadi mungkin pemahamannya kita di sini, ya, di sini kita, ya. Nah, wasilah kepada takdir, takdir di sini, takdir di sini. Nah, wasilahnya di sini ya, wasilahnya di sini sebelum sampai ke sini. Nah, wasilahnya adalah apa tadi kita sebut? Sebab. Nah, jadi mati sebab, ada sebab mati kan? Sakit jantung lah, sakit itulah, inilah, aksiden lah, kan? Nah, terjun jambatan lah. Kemarin kah? Tadi kah? Boleh tengok di Facebook berita orang perempuan terjun jambatan, tenggelam, tidak timbul-timbul. Nah, apa berat macam mana pun tidak tahu. Padahal laut ini dia menolak naik ke atas kan? Itu laut. Ini tenggelam, tidak timbul. Nah, pusing-pusing saja dia orang cari sampai petang, tidak jumpa mayatnya. Orang perempuan, tidak tahu bah siapa. Nah, itulah. Jadi sebab apa dia mati? Sebab dia bunuh diri. Ya, kan? Nah, begitulah dikiaskan kepada hal-hal yang lain. Mesti ada sebab. Sampai-sampai sebab apa bercerai? Gaduh rumah tangga. Kan? Sebab apa bercerai? Ada awet lain. Macam itulah contoh. Sebab apa? Sebab apa? Menikah pun ada sebab. Kan? Bercerai pun ada sebab. Semuanya terkait dengan sebab. Itulah. Sunnatullahnya bermula di situ. Bermula di Nabi Adam alaihissalam. Ya. Menjadi sebab kepada Nabi Adam alaihissalam dihantar ke bumi daripada syurga. Nah, jadi ada beberapa poin sudah di situ. Poin pertama, rohaniahnya Nabi Adam alaihissalam. Ya, rasa dan perasaannya mau kekal di dalam syurga, tidak ngam sudah dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah, karena itu Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih menjadikan Nabi Adam alaihissalam tersilap pada zahirnya, gitu kan? Pada zahirnya seperti tersilap saja. Pada batinnya nah Allah menghendaki begitu. Maksudnya itu. Nah, termakan dia buah khuldi itu yang dilarang itu. Nah, karena dia termakan, nah itulah yang menjadi sebab dia dihantar ke bumi. Ya, dihantar menjadi khalifah di bumi katanya. Agar beliau menjadi khalifah di bumi. Ya. Nah, sedar-sedar dia saja berada di bumi sudah. Terus turun. Terus gugur dia daripada syurga. Di mana kita pun tidak tahu, bah. Jangan tanya apa. Di langitkah? Aku pun tidak tahu. Kan? Nah, sedar-sedar saja Nabi Adam alaihissalam berada di bumi sudah. Ada pendapat mengatakan Nabi Adam alaihissalam terjatuh dia di Tanah Hind. Tanah Hind di India bah sekarang. Nah, jatuh dia di sana. Siti Hawa alaihissalam di Palestin, di tanah Palestin, kan? Jadi berjalan mereka, kan? Berjalan mereka, bah. Nabi Adam di Palestin, Nabi Adam di Hind, tanah Hind itu kan begitu kan? Kan? Tanah Hind, kemudian di sini macam-macam lagi, kemudian ada Jazirah Arab.
Apalagi di sini lupa sudah. Ha? Macam-macam begitu kan? Begitu. Betul kah? Tidak ingat ke? Mau cerita saja. Nah, Palestin mungkin berada di Turki. Nah, Palestin sekitar ini. Betul kah? Palestin, Turki di atas, di sini Kuwait, semua Irak di sini ada. Aku tidak ingat lah. Nah, andaikan saja ya, Nabi Adam jatuhnya di sini, Siti Hawa jatuhnya di Palestin, kan? Kemudian bertemunya mereka di Arafah, ya, bertemunya mereka di Arafah. Ini namanya Arafah, ya, Arafah. Jadi Siti Hawa berjalan, dia daripada Palestin ini berjalan sampai sini. Nabi Adam pun sama saja berjalan sampai ke sini, bertemu di sini. Ya, tempat bertemu ini namanya Jabal Rahmah, betul kan? Namanya Jabal, gunung itu namanya Jabal Rahmah. Gitu bah, di Arafah. Jabal Rahmah itu berada di Arafah. Ya. Betul? Nah, sebab itu orang-orang yang suka-suka syok-syok, merapu-merapu ini, dia dah sampai di Jabal Rahmah itu, dia pun bawa marker pen tulis bah. Jodoh, kekal jodoh lah, itulah ini. Kau baca saja, macam-macam dia orang tulis di situ. Merapu saja, tahu tak? Nah, konon-kononnya bertawassul kepada barakahnya Nabi Adam AS dengan Siti Hawa bertemu di situ. Nah, di situlah tempat bertemunya dengan Jabal Rahmah. Mungkin sepanjang perjalanan, sepanjang terpisah daripada syurga, itu kan? Nah, turunnya mungkin daripada syurga, tidak tahu di mana, kita andaikan saja gedebuk jatuh di situ Nabi Adam. Ya kan? Siti Hawa di sini, Mak. Gedebuk jatuh di sini Siti Hawa. Nah, mesti dipanggil-panggil, Abang Adam. Itu kan? Siti Hawa panggil, dia perempuan, dia takut kan? Betul. Orang perempuan ni kuat takut tu kan? Bukan senang daripada Palestin itu mau datang ke... tidak tahu berapa lama perjalanannya. Nabi Adam AS dari sana mau datang ke Arafah itu, Jabal Rahmah, tidak tahu berapa lama jalannya itu, tahu tak? Adik Hawa. Kan begitulah panggilannya, mana tahu. Sayang. Ayang. Yang. Nah, kita tidak tahu apa panggilannya kan. Nah, begitu. Nah, disinilah yang diriwayatkan bahawa sepanjang Nabi Adam AS berjalan sampai di sini, sampai ke sini ya, sebelum bertemu dengan Siti Hawa, tidak ada yang dia lantunkan. Tidak ada yang dia lantunkan dari mulutnya. Melainkan, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Nah, itulah zikirnya. Itulah lantunan yang keluar daripada mulutnya. Sehingga bertemu dengan istri pertama di dunia, Pak. Nah, itulah wanita pertama di dunia kan. Sama ada alam akhirat, nah apalagi di dalam alam syurga kita sebut. Apalagi alam nyata yang namanya bumi, itulah wanita pertamanya. Mau cari mana lagi dia? Nah, dia pun minta ampun kepada Allah, menyesali, gitu kan? Jelas ya? Okey. Jabal Rahmah, nama Jabal Rahmah. Nama Jabal Rahmah tu kan? Okey. Nah, itulah. Okey, diringkaskan cerita. Kita bukan mau syok dengar cerita. Cerita itu sebagai maklumat saja, okey. Nah, yang tersirat daripada cerita itulah sepatutnya menjadi pengajaran kepada kita. Faham tak? Nah, jangan tidak ngam dengan Allah. Ya, apabila kita tidak ngam dengan Allah, disitulah racun iblis akan masuk. Masuk saja racun iblis, nah kita menjadi berbelah bagi dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan agama. Ya. Nah, ketika kita berbelah bagi,
Nah, sebab daripada situ kita akan berlaku baik atau berlaku jahat saja. Jelas ya? Kemudian kata musannif, berkata Syekh Abu Hasan, ay Abu Hasan Syazali rahimahullahu ta'ala. Ini para awliya Allah subhanahu wa ta'ala. Berkata Syekh Abu Hasan, ay Abu Hasan Syazali rahimahullahu ta'ala. Ini siapa ya? Terkenal dengan tarikat Syazaliyah. Tarikat Syazaliyah itu berkembang pada tahun 600-700 Hijrah. Sedangkan Ibn Atta'illah ada pada tahun 900 Hijrah. Ini kan? Berkata Syekh Abu Hasan Syazali rahimahullah ta'ala. Turunnya Nabi Allah Adam AS ke bumi tidaklah mengurangkan pangkatnya. Nah, itu yang boleh sebutkan tadi. Para ulama sangat berhati-hati dalam meletakkan istilah. Contoh boleh sebut bala kepada Nabi Adam AS. Ya kan? Nah, seperti tidak layak, tidak sesuai, tidak wajar. Ya kan? Nah, justru itu para ulama meletakkan istilah yang lebih lembut kepada baginda Nabi Allah Adam AS itu dengan mihnah. Nah, begitu. Nah, ini contohnya, sebagai contohnya ini, Syekh Abu Hasan Syazali rahimahullah ta'ala. Dia mengatakan turunnya Nabi Allah Adam AS ke bumi tidaklah mengurangkan pangkatnya. Nah, sedikit pun tidak mengurangkan pangkatnya, pangkat ai kedudukan. Pangkat ai kedudukannya. Nah, pada sisi kerohanian disebut maqam. Ini kan? Nah, tidak menurunkan makamnya. Kalau kita belajar maqam itu bermula daripada awam sampai kepada anbiya, ya kan? Nah, tidak menurunkan dia kepada makam awam sedikit pun. Tidak menurunkan dia kepada makam tawabin sedikit pun. Tidak menurunkan dia kepada makam muhafizin, makam muqarrabin, salihin, syuhada, siddiqin, bahkan dia kekal di makam anbiya. Faham kan? Nah, itu. Nah, itu maksudnya, tidak menurunkan pangkatnya, ya, tidak mengurangkan pangkatnya. Jelas ya? Nah, itu. Pangkat ai kedudukan ai makam. Nah, tidak. Dia tetap di posisi anbiya itu. Tetapi sesungguhnya turunnya beliau ke bumi supaya pangkat khalifah dan raja menjadi sempurna. Nah, jadi selain kalau demikian, kalau turun tidak mengurangkan pangkatnya, lalu apa yang terjadi kepada beliau, kepada Nabi Adam alaihissalam? Nah, bahkan dia menyempurnakan kedudukan kekhalifahan, ya, kekhalifahan dan raja, ya. Dia menyempurnakan kedudukan kekhalifahan dan raja. Nah, begitu. Apa maksud ni? Apa maksud beliau menyempurnakan kedudukan kekhalifahan? Nah, sesuai dengan Allah menyebut dalam Al-Quran, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ya. Khalifah dengan makna penguasa dan pentadbir, mewakili Allah Subhanahu wa taala di bumi. Itu makna khalifah, ya kan? Khalifah dengan makna, ada dua makna jika tidak salah Walid. Satu, penguasa, ya, yang mentadbir, menggantikan Allah Subhanahu, bukan menggantikannya, menggunakan hak Allah Subhanahu wa taala di bumi. Nah, itu satu makna. Nah, itulah Nabi Adam, baginda Nabi Allah Adam alaihissalam. Ya, satu makna. Kemudian makna yang lain, khalifah itu adalah orang yang menjalankan urusan Allah Subhanahu wa taala selama hidup di muka bumi. Nah, itu juga disebut khalifah. Nah, makna yang kedua itu meliputi semua manusia. Ya, makna yang kedua itu meliputi semua manusia. Orang yang menjalankan urusan Allah Subhanahu wa taala di muka bumi. Ada yang memaknakan dengan selama hidup dan sebagainya.
Itu makna saja. Jadi ada dua makna khalifah secara tidak langsung ya. Nah, menggantikan hak Allah Subhanahu wa taala, mentadbir hak Allah Subhanahu wa taala di bumi. Nah, itu terwakil kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Beliaulah mengajarkan kepada kita tamadun manusia. Ya kan? Paham tak? Nah, jika tidak, manusia mungkin haiwan saja. Paham tak? Ada pendapat mengatakan pada zaman haiwan diberikan kekuasaan, ada makhluk yang serupa manusia. Orang panggil manusia zaman batu. Inilah. Makhluk serupa manusia. Itu pandangannya, walaupun tidak tahu mereka mengkaji di mana. Tapi ada makhluk pada zaman haiwan besar-besar itu. Pada zaman haiwan diberikan kekuasaannya untuk mentadbir bumi. Nah, pada masa itu ada makhluk yang mirip manusia. Ya. Mirip manusia. Apakah mereka manusia? Nah, para ulama mengatakan bukan. Ya, mereka mirip manusia saja, tapi mereka adalah haiwan. Paham tak? Nah, karena haiwan itulah mereka tidak ditaklifkan dengan taklifnya manusia. Paham tak? Nah, itu. Nah, jika tidak dia pun perlu solat kan? Mau solat macam mana seluar pun tiada. Nah, manusia zaman batu kan? Mana dia ada seluar bah? Misalnya. Paham tak? Nah, mau solat macam mana? Semuanya nampak. Nah, itu. Paham tak? Dicerita. Okey. Jadi, Nabi Adam alaihissalam sesuai dengan beliau sebagai khalifah. Nah, beliau telah menunjukkan kepada manusia-manusia selepasnya yang lahir daripada mereka, gitu kan? Bagaimana untuk hidup di atas muka dunia, paham tak? Nah, begitu. Jadi pandangan ulama mengatakan bermula daripada cara berfikir. Nah, Nabi Adam lah sebagai khalifah, ya, membina cara berfikir manusia. Nabi Adam lah sebagai khalifah, membina rasa dan perasaan manusia. Nabi Adam lah sebagai khalifah dalam segala hal, Jelas ya? Jika tidak, manusia pun mungkin hidup macam haiwan saja. Makan orang. Mizi mau makan Jul, Jul pun mau makan Mizi juga. Jadi macam mana mau hidup? Betul kan? Okey. Tetapi sesungguhnya turunnya beliau ke bumi supaya pangkat khalifah dan raja menjadi sempurna. Nah, beliau menjadi khalifah secara sempurna dan disebut di sini raja. Raja berarti penguasa. Ya. Raja berarti penguasa dalam arti kata yang lain. Nah, dia menguasai manusia secara sempurna. Ya. Dia menguasai manusia secara sempurna. Dia Nabi Adam alaihissalam menguasai manusia. Dalam tafsiran mengatakan menguasai itu adalah membina satu generasi. Membina generasi bukan satu generasi. Ya. Dalam tafsir Maudhu'i mengatakan Nabi Adam alaihissalam itu adalah pembina generasi manusia. Hanya saja manusia itu berkembang sesuai dengan masa dan zaman. Di zaman kita sesuai dengan zaman kita, Pak. Tidak tahu akan datang macam mana lagi. Kan? Mungkin akan datang manusia sering kali naik ke bulan. Ini hari mau honeymoon di bulan. Naik ke bulan. Boleh jadi kan? Mana kita tahu, Pak. Bulan depan mau piknik di planet Marikh. Ke planet Marikh. Boleh jadi kan? Kenapa? Karena Nabi Adam alaihissalam sebagai raja yang raja kepada manusia, dan dia telah daripadanya lah manusia mempunyai pengetahuan dan sebagainya, begitu kan? Nah, daripada Nabi Adam alaihissalam itulah manusia mempunyai pengetahuan. Pengetahuan itu nomor 2, Pak. Cara berfikir itu nomor 1, ya kan? Nah, itu. Nah, itulah disebut sebagai raja karena dia menguasai cara berfikir manusia, ya kan? Betul kan? Nah, sekarang manusia boleh buat
teknologi canggih-canggih. Kita kata tercanggih sekarang adalah 5G, teknologi wave, teknologi gelombang, kan? Nah, sekarang 5G. Kalau tidak kerana akal yang diberikan oleh Allah SWT kepada Nabi Allah Adam alaihissalam, dan Nabi Allah Adam alaihissalam itu mengoperatkan akal, ya, mengoperatkan akal manusia sepatutnya. Nah, tidak wujudlah yang namanya teknologi G canggih itu. Nah, itu penjelasannya. Sebab itu perbincangan kemudian dalam apa ya? Dalam ilmu apa? Ilmu kemanusiaan, perubatan. Itu yang dipanggil teknologi apa ya? Dipanggil apa? DNA tahu kah? Nah, itu. Jadi DNA itu datang, contohnya Walid ada DNA daripada ayah daripada atuk daripada itu sampai kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. DNA itu tahu kah? Nah, itu. DNA ini bermula daripada siapa? Tetap bermula daripada Nabi Allah Adam alaihissalam, kan? Nah, apalagi orang bercakap ya, hari ini telah ada penemuan bahwa DNA itu melalui proses apa dipanggil? Proses pembentukan. Ya. Nah, kita belajar daripada hadis. Dalam mana kita belajar? Dalam sifat, dalam apa ya? Dalam Asharul Ma'asi kita belajar daripada hadis itu. Ya, setiap orang dia membentuk DNA itu. Ya. Nah, sekarang kamu orang sedang membentuk DNA, Pak. Membentuk apa? Kromosom itu nantinya menjadi benih, kan? Nah, semuanya ada di sulbi, orang lelaki ada di sulbi, orang perempuan ada di simpanannya, Allah saja Maha tahu. Nah, nanti tercantum benih lelaki dengan perempuan itu. Nah, DNA itu tercantum, terbentuk di sana. Ini berarti apa yang kau fikir, apa yang kau buat, apa yang kau lakukan, semua itu, nah akan tercantum, kan? Nah, keluarlah yang namanya baby. Nah, baby itu adalah daripada DNA si lelaki dengan si perempuan. Paham kan? Nah, itu ada penemuan sahih itu. Jelas ya? Nah, siapa yang mengembangkan itu? Siapa yang menonjolkan semua itu? Beliau adalah manusia yang pertama. Beliaulah Nabi Allah Adam alaihissalam. Paham enggak? Nah, begitu. Jelas ya? Allah, Masya Allah, hebat. Allah Maha hebat. Dan sampai-sampai, nah, beliau menjadi khalifah yang menunjukkan dengan kehendak Allah, yang menunjukkan kepada kita manusia sampai ke hari ini. Nah, beliau juga merupakan raja yang sempurna sampai hari ini. Menyebabkan kita tahu itu, tahu ini, pandai itu, pandai ini. Kan? Nah, kita andaikan Nabi Allah Adam alaihissalam, kita andaikan saja ya, seorang yang bodoh. DNA yang akan terhasil kemudian bodoh semuanya, tahukah? Jelas ya? Oke. Oleh itu katanya, kata Musoni, oleh ya. Tengok pengalih tulisan pun salah juga dia, Pak. Oleh itu wajib ke atas setiap mukmin. Nah, ini kitab ilmu tasawuf ya. Nah, tiba-tiba didatangkan. Sebab itu Walid katakan, Walid, kamu orang belajar kaedah tasawuf yang betul, yang sempurna, berarti belajar semua hal. Oleh itu wajib ke atas setiap mukmin. Mukmin artinya orang yang beriman. Wajib. Nah, kalau berdasarkan kepada disiplin ilmu tasawuf, nah wajib di sini artinya wajib adi. Ya, ilmu tasawuf dasarnya adalah hukum adat, gitu kan. Nah, kalau wajib ini berdasarkan kepada ilmu tauhid, nah wajib di sini adalah wajib akli. Wajib karena dasar ilmu tauhid itu adalah hukum akal, gitu kan. Nah, jadi disebut apa? Wajib akli ke atas setiap mukmin. Apalagi perkataannya adalah mukmin, nah itu terkait ilmu tauhidnya. Wajib ke atas setiap mukmin, ai orang yang beriman, beriktikad. Beriktikad ai berpegang teguh. Ya, berpegang teguh. Pegang teguh itu terjadi daripada simpulan, tambatan, ikatan yang sempurna. Nah, itu kita belajar sudah semua orang. Bahawa
Nah, apa yang kita perlu berpegang teguh ini? Bahawa Nabi dan Rasul tiada berpindah daripada hal. Ini istilah tasawuf ya. Nabi dan Rasul tiada berpindah daripada hal. Hal dalam terjemahan kita adalah keadaan. Nah, ini berarti kita bercakap sudah ya, rohaniah kita akan berpindah daripada satu keadaan kepada satu keadaan. Kita bercakap sudah itu. Ya. Semua orang belajar sudah. Betul kan? Nah, rohaniah kita berpindah dari satu keadaan kepada satu keadaan. Bagi orang yang membina rohaniahnya, tahu dia keadaan ini. Nah, sekarang keadaan ini sekarang keadaan ini, tahu dia. Melainkan orang yang tidak peduli rohaniahnya. Mau jadi ayam kah, mau jadi itik kah, mau jadi kambing kah, mau jadi angsa kah, dia tidak peduli. Nah, berarti dia tidak tahu hal rohaniahnya. Ya. Nah, sedangkan hal rohaniah itu tetap ada seperti mana adanya hal jasmaniah. Hal rohaniah itu akan berkembang sejajar dengan hal rohaniah, hal jasmaniah tetap berkembang sejajar dengan hal jasmaniah. Betul? Ya. Nah, tinggal lagi perkembangan itu berbetulan dengan kehendak Allah SWT dan Rasul atau tidak. Nah, itu saja, Pak. Kan? Berkembang tetap berkembang. Ya, istilah lain sama ada berkembang menjadi baik seperti mana dikehendaki oleh Allah dan Rasul, atau berkembang menjadi sebaliknya, bercanggah dengan Allah SWT dan Rasul. Ya kan? Nah, berkembang tetap berkembang. Ini hal dipanggil. Kita belajar sudah hal rohaniah, hal jasmaniah. Okey. Jadi katanya terkait dengan wajib ke atas kita setiap mukmin, setiap orang yang beriman, beriktikad, berpegang teguh, ya, bahawa Nabi Rasul tiada berpindah daripada hal. Nah, yakni musannif mendatangkan yakninya pada teks, bukan teks klasik ya, bukan musannif. Apa ni? Pengalih bahasa, pengalih tulisan. Dia mendatangkan yakninya suatu kedatangan atau kedapatan dalam perasaan hati yang datang daripada kurniaan Allah Ta'ala semata-mata, iaitu daripada ain rahmatnya dan merupakan anugerahnya. Nah, itu yakninya pada memahamkan kita hal. Nah, kita faham sudah hal artinya keadaan. Keadaan apa? Keadaan rohaniah kita yang berubah daripada satu keadaan kepada satu keadaan yang lebih bagus. Hal artinya keadaan. Keadaan apa? Keadaan jasmaniah kita yang berubah daripada satu keadaan kepada satu keadaan yang lebih bagus. Nah, kita telah menandakan hal-hal tersebut. Betul? Ya. Kita tandai hal jasmaniah dengan 5 poin. Betul? Betul, Mimi? Nah, kau baca satu persatu. Pandai bah Mimi, diam-diam saja kau, ha? Oh, pandai bah. Kau Faz, hal rohaniah, hal rohani. Ngapa? Pandai juga Bapak. Ini malam kamu orang masak mesti sedapnya, kan? Pandai bah. Orang pandai masak sedap. Okey, Pak. Nah, itu Pak, hal. Nah, mau faham daripada pengalih bahasa ini, suatu kedatangan katanya. Atau kedapatan. Apa ini kedatangan, kedapatan ini? Walaupun pening. Kan? Nah, sebab itu ini bukan alih bahasa musannif ya. Ini bukan alih tulisan, ini bukan alih bahasa musannif. Bukan perkataan musannif pun. Tidak ada di dalam klasik. Dalam klasik tidak ada, kan? Nah, ini perkataannya pengalih bahasa. Jadi kita boleh saja abaikan. Okey? Dalam pengkajian kita, kita abaikan. Kenapa? Suatu kedatangan atau kedapatan dalam perasaan hati. Nah, dia sendiri pun tidak tahu menggunakan istilah rasanya, kan? Nah, itu. Yang datang daripada kurniaan Allah SWT semata-mata, iaitu daripada ain rahmatnya. Ini penjelasan ini sangat susah, Pak. Jadi kita faham begitu saja. Faham yang Walid ajar sudah dasarnya itu, okey? Nah, kita berubah daripada pencari kepada
kepada perayu, gitu kan? Perayu kepada pecinta, perindu, perindu kepada pecinta. Nah, ketika dia berada di posisi pecinta, nah keadaannya menunggu saja balasan daripada yang dicintai, betul kan? Nah, itu saja, Pak. Itu keadaan-keadaan. Tinggal lagi jangan kita memahami, jangan kita paham. Nah, semudah itu keadaannya. Nah, bukan mudah, Pak. Kau baca saja satu-satu nampak mudah, gitu kan? Nah, kau mau jadi seperti itu satu persatu, nah itu yang payah. Mau jadi pencari saja. Payah kan? Nah, payah, Pak. Kami pencari, Pak Walid. Mana pencari, kamu orang main-main saja, Pak. Hah? Nah, itu contoh ya, contoh saja. Karena sifatnya pencari, Masya Allah, kalau kita baca, nah kita baca siapa? Kita baca imam kita, imam mazhab kita, Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Baca bibliografinya. Berapa banyak dia tidur. Selebihnya adalah mutala'ah saja. Kan? Nah, sebab itu dia layak menjadi imam mazhab. Ini kira mau tidur saja. Walaupun belajar sudah kemarin. Kitab mana kita belajar? Ini bagi kitabnya kita belajar kemarin. Kan? Ada 4 hal yang kita kena riyadahkan. Itu asas, bah. Itu paling asas itu. Aku buka tengok, bah. Ha? Mudah-mudahan Allah bagi rahmat kepadaku, bah. Kamu orang mau ikut, tidak ikut, ku mana tahu. Nah, ada 4 hal. Ada 4 riyadah, 4 keadaan yang menuntut kita riyadah. Menuntut kita latih. Ya, mengurangkan tidur. Bukan berarti tidak boleh tidur, tapi kurangkan. Nah, itu maksudnya kan. Ini kau letih, tidak pernah tidak letih. Mau tidur saja. Masya Allah. Contoh. Nah, kecuali sakit ya. Nah, tidur orang sakit lain ceritanya. Tidur orang puasa lain ceritanya. Nah, itu. Yang kedua apa? Sedikit bicara, kurang sembang. Macam Mizi tadi kan, kurang saja dia sembang kan. Warak saja. Duduk atas tangga dia. Dia sedang praktis ini, Pak. Okey, Pak. Nah, maksud kurang sembang ini apa? Kurang bercakap hal-hal yang tidak mendatangkan faedah. Hal-hal yang tidak tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, adapun jika mau bercakap hal-hal yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, silakan saja. Kan para ulama mengatakan zikir, termasuk zikir adalah kita membicarakan hal-hal yang menghubungkan kita dengan Allah SWT, gitu kan? Jadi tidak sembang dunia, wah. Ini sembang awek sana, karaoke sana, awek ujung kampung sana. Yang itu mau berkenalan dengan aku, dia bilang aku handsome, yang itu begitu, yang ini begini, apa? Mengarut saja, ha? Kan tahu kan? Sembang-sembang hal-hal yang membawa kebaikan. Nah, seterusnya apa? Menanggung derita, ya. Menanggung derita daripada gangguan orang lain. Apa menanggung derita kemarin apa? Tidak membalas, ya kan? Tidak membalas. Tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Kadang-kadang kita tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, tapi kita yang buat jahat, tahu tak? Kita yang mengumpat, kita yang ghibah, kita yang namimah, kita yang mengadu domba, kita yang mewujudkan persengketaan, permasalahan. Kadang-kadang gitu. Kan? Allah, Masya Allah. Jadi kita tidak menanggung derita. Kenapa kita tidak menanggung derita? Karena kita yang buat. Kan? Mau menanggung derita apa? Nah, jadi sama ada kita yang buat, kita tinggalkan. Kan? Jangan. Yang ketiga, yang keempat apa? Sedikit makan. Nah, itu pun kita perlu latih pada diri kita. Sedikit makan, jangan makan banyak. Nanti jadi tong drum. Susah mau jadi buat elok, bang. Ha? Nanti jadi tong drum kah, jadi ubi keledek kah, ubi apa lagi, Jol? Ubi kayu kah? Jadi ubi saja, payah, bang. Jangan. Nah, jadi sedikit makan. Bukan bermakna tidak makan. Sedikit makan itu dengan makna puasa, Pak. Itu lebih tepat.
Okey, nah itu 4 perkara yang kita perlu riyadhahkan diri kita. Untuk apa? Nah, tadi kita bincang tentang hal ya, supaya hal kita berubah daripada satu keadaan kepada satu keadaan, daripada satu hal kepada satu hal. Dan setiap perubahan hal itu, nah berarti kita semakin menaik, ya, semakin berkembang. Sama ada rohaniah maupun jasmaniyah. Jelas ya? Nah. Jadi terkait dengan isu kita ini, setiap mukmin perlu beriktikad bahawa Nabi Rasul tiada berpindah daripada hal. Ya. Yang tinggi daripada satu hal kepada satu hal, yang tinggi kepada hal dan martabat yang rendah. Berarti Nabi Rasul tidak berpindah daripada hal yang tinggi kepada martabat yang rendah. Faham kah? Nah, jadi itulah pentingnya kita memahami maqamat. Ya. Pentingnya kita memahami maqamat yang Walid tunjukkan selama ini kita berbincang. Nah. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. 1. Okey, dan atas sekali adalah baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di sini. Sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, di sini anbiya. Di sini anbiya, nah, yang lain-lain yang tahu sudah kita. Okey. Nah, apakah persoalan yang Walid bangkitkan persoalan terhadap isu kita bincang. Para Nabi Rasul ya, boleh berpindah hal mereka itu daripada martabat anbiya kepada martabat biasa. Itu persoalan yang dibangkitkan kan? Nah, jadi jawabnya apa? Jawabnya wajib ke atas setiap mukmin beriktikad ya. Ini termasuk dalam hal akidah ahli sunnah, berpegang teguh ya, bahawa Nabi dan Rasul tiada berpindah. Tiada berpindah, berarti dia tidak akan turun ke bawah. Tidak akan turun ke bawah sama sekali. Ya, makamnya, kedudukan kerohaniannya sama sekali. Nah, ini berarti Nabi Adam AS dihantar ke dunia, nah tetaplah dia di posisi anbiya itu. Jelas ya? Nah, tidak mengurangkan makamnya, kedudukan kerohaniannya sedikit pun. Jelas ya? Nah, jadi akidah kita pun perlu begitu. Para Nabi Rasul tidak kurang, tidak menurunkan, tidak merendahkan martabat kenabian, kerosulannya, ya. Nah, tidak mungkin. Jadi di sanalah kita melihat tidak ada kelemahan pada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dasar akidahnya adalah ini. Ya. Nah, demikian jugalah kenapa para ulama dalam memberi tafsiran kepada hal yang berlaku kepada baginda Nabi Allah Adam alaihissalam seperti kita sebutkan tadi, nah dengan istilah mihnah. Para ulama menjaga, sangat menjaga, ya, sampai-sampai mereka tidak sanggup untuk menyebut bala, ya kan, bencana atau apapun, mereka menggunakan istilah mihnah. Mihnah jika diterjemahkan dengan makna ujian. Allah menguji Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, begitu. Jelas ya? Jadi terkait dengan hal i'tiqad, nah itu pegangan kita ahli sunnah. Kita akan berjumpa di dalam kitab Tuhfatur Raghibin tentang ini, ya, tentang wajib kita berpegang teguh beriktikad Nabi Rasul ini mereka tidak berpindah makam, ya, tidak berpindah makam. Mereka tetap berada di posisi itu. Yang berpindah makam itu adalah kita. Maksud berpindah makam itu begini, Pak. Mizi dia berada di makam solehin sudah. Mizi untuk tahun 2022 dia masih berada di makam solehin. Nah, tiba-tiba masuk tahun 2023 jatuh dia di sini bergedebuk di sini. Si Mizi. Kenapa? Karena dia menghadiri pesta tahun baru 2023. Dia hadiri pesta, kemudian dia minum tuhau, kepalanya keluar bintang. Contoh ya kan? Nah, ini berarti selain daripada para Nabi Rasul, ya, dia boleh jatuh, boleh naik. Paham kah? Nah, boleh jatuh, boleh naik. Tapi para Nabi Rasul, nah mereka statik. Mereka tidak pernah berpindah, itu berarti jatuh, ya.
berpindah dengan makna jatuh, ya, kerohanian mereka jatuh. Itu maksudnya. Tidak, sama sekali. Jadi bermula daripada Nabi Allah Adam AS sampai Nabi terakhir Nabi Muhammad SAW. Nah, rohaniah mereka tidak pernah berpindah, jatuh kepada martabat yang rendah. Tidak, sama sekali. Nah, itu akidah, ya, berpegang teguh kita, supaya kita tidak ditipu oleh Syiah khususnya. Faham tak? Nah, Syiah menipu kita, bah. Nabi Muhammad SAW begitu, begini, begitu, begini. Nah, yang betulnya Sayyidina Ali itu Nabi, bukan Muhammad. Jibril tersilap. Nah, begitu perginya. Ya? Okey. Kemudian kata musannif menurut kata Ibnu Athiyyah rahimahullah taala, wallahu a'lam. Ada soalan kah? Tidak sedar, bah. Sudah sedar 9.44 minit. Aku mau berhenti 9 suku tadi cadang, tu kan? Okey, ada soalan tiada? Mau tanya apa sila? Mau tanya apa? Kau tanya terus Walid, bah. Jangan tanya Mimi, bah. Mimi pun mana dia tahu, bah, Mimi itu. Mana berenang, bah, kau ni? Dia berjalan dari situ. Pasti mana ada air di situ. Kau itulah. Mana peta dunia kita itu mana? Nanti kita tunjuk apa peta dunia itu kasih. Di sini kan di India. Sekarang ini namanya India. Tahukah? Nah, di sini ada Pakistan, ada Afghanistan, ada Iran. Nah, terus-terus darat semuanya ini, tahukah? Tapi gunung ganang lah. Dari sini ke sini ada gunung ganang begitu begini gunung ganang. Aku pun tidak tahu mau cerita gunung ganang, tahukah? Yang ku tahu daripada India ini ada Himalaya yang cross begitu. Bukan cross begitu, dia cross begini, Himalaya. Nah, crossnya begitu. Ya. Jadi masuk dari yang terkena dengan Himalaya itu India, Afghanistan, Pakistan, Iran. Nah, terkait dengan Himalaya itu. Banjaran Himalaya. Banjaran tahukah Banjaran? Mau cerita macam mana Banjaran pun tidak tahu. Inilah. Kamu orang kena belajar, tahukah? Itu sebabnya aku panggil cikgu ajar itu. Geografi kah, sains kah, matematik kah. Kasih tahu, bah. Satu kaki ada berapa inci? Tengok. Satu kaki 8 inci bilangnya. Jul. Satu kaki Faz bilang 8 inci. Nah, kalau kau pakai dia, kau ambil dia jadi kontraktor, kau bankrupt, bah. Hai, India. Jadi di sini darat semuanya, tahukah? Sila, kau ni tanya. Di sini darat semuanya. Mungkin bah ada tasik kah, itu kah, Nabi Adam berenang, mah. Ini laut semuanya, ini laut semuanya, ini laut. Tahukah? Sekarang, ini sekarang. Ini kutunjuk sekarang, peta sekarang. Dulu mana aku tahu mungkin India bukan begini. Nah, mungkin ini semua darat saja, mana aku tahu, Pak. Nah, itu. Ini cerita baru-baru juta tahun, ribu tahun sudah. Okey. Nah. Iya, kecuali Nabi Adam alaihissalam. Dikatakan begitu, Pak. Para ulama sepakat mengatakan begitu. Kerana Nabi Adam alaihissalam transfer saja daripada syurga ke alam, ke bumi ini. Faham tak? Nah, dia pun tidak lahir sebagai kanak-kanak. Ya. Dia dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, gambaran saja, ya. Jadi picit. Mungkin begitu, Bang. Mungkin ditiupkan roh, nah dia pun keluar, Bang, sebagai Adam, dewasa. Dia tidak keluar sebagai baby. Kemudian apa? Remaja, kanak-kanak, remaja, dewasa, warga emas, mati. Nah, bukan begitu, Pak. Dia keluar dewasa sudah. Faham kah? Datang dia dewasa sudah. Jelas, ya? Nah, ada pun nabi-nabi yang lain, nah, mereka melalui hal yang sama. Nah, itu pendapat para ulama.
Selebihnya Allah SWT saja yang Maha tahu. Kan? Kerana sudah di sana bermula baby sudah. Selepas Nabi Adam adalah Nabi Nuh. Nabi Nuh datang daripada baby kan? Nah, dia baby bah. Jadi setiap yang bermula daripada baby sampai kepada satu usia baligh, nah dia melalui proses yang kita sebutkan. Awam, naik kedudukan. Nah, ketika dia mencapai anbiya, nah ketika itu selesai sudah. Jelas ya? Nah, karena anbiya itu bukan pencapaian, anbiya itu adalah diangkat. Jelas ya? Okey. Wallahu a'lam. Lain soalan ada? Ha. Nabi Adam AS menurut para ulama tafsir sepakat mengatakan bahawa Nabi Adam AS memang tahu dia diciptakan, diwujudkan untuk menjadi khalifah di bumi. Memang dia tahu. Nah, cumanya itu yang kita sebutkan tadi, para ulama mengatakan Allah Subhanahu wa taala menghendaki Nabi Adam AS menjadi khalifah di bumi. Hanya saja naluri manusianya. Karena dia manusia, berarti dia ada nafsu sudah di situ kan? Nah, kerana dia ada nafsu, dia tidak ngam dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala mau menjadikan dia khalifah di bumi. Kenapa? Karena dia merasakan di dalam syurga itu nikmat. Begitu kan? Nah, jadi apabila dia merasakan di dalam syurga itu nikmat, dalam masa yang sama dia tidak ngam. Ketika dia tidak ngam, itulah masuknya racun iblis itu tadi. Faham tak? Nah, itulah yang disebut oleh iblis, dirakamkan oleh Allah SWT. Ya. Allah dikatanya Tuhan sebenarnya bukan tidak kasih kau dekat buah pohon ini, tapi Tuhan tidak mau kau jadi malaikat, atau Tuhan tidak mau kau kekal di dalam syurga. Nah, sedangkan Adam merasakan dia boleh kekal dalam syurga sudah. Dia perasan sudah bahwa dia akan kekal dalam syurga. Faham kan? Nah itu. Jelas ya? Allah. Okey, clear. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadika as-salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah min an-nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husna 'ibadatika. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna.